Tere õhtust, head jalgpallisõbrad! Oleme siin esiliigaga jõudnud taas Tartusse, Annelinna Kunstmuru staadionile, kus õige pea lähevad oma vahel vastamisi Tartu FC Santos ja Tallinna Flora U21. Täna siis meeskonna kapten ja tipuründes Erik Sorga. Number 50 ja ongi mäng alanud. Santos siis traditsiooniliselt koduvärvides punavalges, nagu ka nende lipp ja üldse klubi värvid. Ja Flora siis sama traditsiooniliselt rohevalges. Maksim Kusjev on sel aastal spordiroodus, erinevalt siis Karsepast, kes ilmselt peab 11 kuuga ikkagi hakkama saama seal, 11 kuud hakkama saama ja vastu pidama. Või erinevalt Brent Lepistus, kes pidi sul saada. Jaa, Aleks Meinhard 25. Minutil. Ei ole aega Brent Lepistus praegu rääkida, praegu peab Aleks Meinhardist rääkima ja näete siin väikene celebration ja selline kauglöök ja paplauskist peab välja võtma. Ja kui lihtsalt põhimõtteliselt mitte millestki, Meinhard võttis parema peale sisse ja tulistas juba cirka 20-25 meetri peal. Tuleb kõrge palli, üllatab Ermo Ojastet ja lööb ära Vladislav Greida! Kas see oli nüüd aasta värav? No seda ei julge öelda, esiliga on näinud väga palju ilusaid väravaid sel ajal, aga üks fantastiline värav on see kindlasti ja oktoobrikuu värav, miks mitte? Ja praegu täiesti tühja koha pealt, mitte milleski. Nüüd peame kordust vaatama. Seda kordust vaataks küll ja veel, jah. Kõivastik pukk. Kõivastik võtab vasakule ja paneb sellise terapalli ja eksib Flora ja Karl Rudolf õigus. Olemas. Aga mida näitab Marko Liiva? Liiva ikkagi näitab Floorakatele, et ei ole sulu seisu. Räägib seal Floorakatega ja Santos on 2-1 juhtima ainud. Ja jälle mitte kusagilt nagu. Mulle tundus ka korraks siit kommentaatori puldist vaadates, et äkki võis olla, aga abikohtunik jooksis keskväljaku poole järelikult ei olnud. Välja võeti siis vasak kaitses tegutsenud Karl-Erik Pukk, kes siin võibolla oli see tingitud vigastust vaatamisel olukorra ära kõigepealt. Tuleb löök ja on 2-2, 42 sekundit läks vist aega, kui ma ei eksi. Ja Kristjan Kask seitse seal või? Kristjan Kask kuidagi selle palli kindlasti väravasse sai, seda me nüüd nägime, kas rikosetist seda ei tea. Vaatame kohe kordusest. Et jah, õnneks see... Ei, tuleb kergem palli, aga tuleb hea palli. Aga väga hea pall. Greida tõuseb. Hästi hea, sööd kannaga ja tuleb! Siin on 2-1 vastu praegu. Soomre tuleb, sender taab ja olemas. Flora võtab ära seda, mida nad tahavad. 87. minuut ja Henri Järvelaid. Ja taas tuleb kiita Soomre, et suurepäraselt võttis siin paremal äärel ette. Kasti, murdiks kasti sisse, sööd sinna värava ette, kus on Järvelaid õige koha peale ja nii lihtne see ongi. Ingmar Krister Paplauski seal valmis pandud ja viies lisaminut on täis saamas. Ken Laas lööb ja lööb mööda ja Marko Liiva vilistab ära. Floorale 3-2 võit, tõustakse kolmandaks, Santosele 2-3 kaotus, oi kui valus kaotus ja jäädakse kaheksandaks.